Oke, selamat sore. Untuk video kali ini kami akan mencoba unboxing vacuum cleaner Maximus 700 watt. Sini bisa kita lihat untuk modelnya. Terus di sini juga bisa kita lihat untuk fiturnya. Di sini ada vacuum cleaner dengan tenaga listrik yang efisien, daya isap diatur hingga 700 watt. Nah, terus di sini spesifikasinya juga ada kapasitas tangki 3 liter ya untuk kapasitas tangkinya. Oke, kita langsung saja untuk kita lihat isinya. Oke, kita langsung buka satu persatu untuk kita lihat isinya. Di sini ada kartu garansi ya. Ini ada kartu garansinya. Terus ini ada tuasnya. Tuas pegangannya ini lumayan bagus ya, dari stainless jadi ya cukup elegan lah untuk harga 500-an ya. Kebetulan tadi diskon jadi kita dapat 599.000. biasanya sih masih di harga 700-800 ya. Kebetulan kita belinya juga di Ace Hardware yang pas lagi diskon. Nah, terus peralatan selanjutnya ini untuk kepala pengisap debunya ya. Kepala pengisap debunya ini bisa diputar ya, bisa diputar. Terus di sini juga ada untuk penarik sampahnya, ini bisa kita naikkan dan bisa kita turunkan, tinggal dicek di sini. Oke, selanjutnya biasa ya, selangnya bentuknya seperti ini yang masuk ke vakum. Terus ini nanti yang kita sambungkan ke kepala atau langsung ke pipa besi yang tadi ya. Oke, selanjutnya oh ya, ini ada buku petunjuk ya. Buku petunjuknya sudah berbahasa Indonesia ya, bisa kita baca untuk cara penggunaannya dan berbahasa Indonesia. Oke, nah selanjutnya ini juga ada untuk kepala vakumnya, ini ada sikatnya ya, ada sikatnya, bisa kita buka-buka kepala sikatnya. Oke, seperti ini. Terus selanjutnya, nah ini dia, ini vakumnya. Ini vakum khusus untuk kering ya, khusus untuk kering, bukan untuk basah. Untuk basah. Nah di sini ada tombol on off-nya. Ini kalau kita nggak pakai listrik ya, ini ada tombol on off-nya, tapi sebelumnya kita kecilkan dulu untuk kekuatan pengisapnya agar tidak boros listrik. Nah ini tombol on off-nya pada saat kita pakai baterai ya. Oh iya, sorry, berhubung karena ini masih baru ya, jadi mungkin belum pernah diisi daya. Nah terus keistimewaannya lagi adalah di sini kabelnya, tempat kabelnya itu di bawah sini
bisa kita tarik-tarik ya, seperti ini bisa kita tarik. Nah, bisa kita tarik. Panjang kabelnya sendiri itu kurang lebih 3 meter ya, kurang lebih 3 meter. Ini bisa kita colokkan dulu, kita colokin dulu. Oke, nah di sini ada roda-rodanya ya, di sini ada roda-rodanya. Nah, ini untuk pengaman packagingnya aja. Ini bisa kita buka juga. Ini untuk pengaman aja sih ya. Ya, karena kalau ini ada nanti rodanya nggak fungsi karena lebih rendah ini. Oke, selanjutnya kita cek lagi, kita lihat bagian depannya. Ini untuk tempat masukin selangnya. Terus kita coba untuk hidupkan. Oke ya, hidup, suaranya cukup mulus. Nah, di sini juga kita bisa kita bisa mengatur untuk kekuatan hisapnya dengan memutar ini untuk mengatur kekuatan hisapnya. Semakin kita putar ke arah jarum jam, dia akan semakin kuat untuk hisapannya. Nah, di sini juga ada indikator yang memperlihatkan pada saat debunya penuh. Pada saat debunya penuh, maka di sini akan berwarna merah. Ya, dari penampilannya sih lumayan ya, lumayan cukup modern. Terus dari kehalusan pengerjaan juga lumayan rapi ya. Sini ada Maximus dry vacuum cleaner 700 watt 3 liter ya, 220 volt 50 Hz. Oke teman-teman, itu tadi video unboxing Maximus HWJ 1703 dry vacuum cleaner 700 watt. Oke, sekian dan terima kasih.